Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang di Hetang Mawi Kumpang. Ruang dengar yang mempertemukan kita dengan jejak warisan leluhur, menelusuri makna di balik setiap bilah dan kisah dari senjata-senjata tradisional Nusantara, khususnya dari tanah Kalimantan. Di sini kita tidak sekedar berbicara tentang bentuk dan fungsi, tapi juga menyelami filosofi, nilai, serta kearifan lokal yang membentuk jati diri kita sebagai anak bangsa. Mari kita jaga, kita rawat, dan kita banggakan bersama budaya kita. Saya Muhammad Arifin, dan inilah Hetang Mawi Kumpang. Oke kawan, jadi ulun malam ini handak mengumpang parang, lawas sudah kada bilang wadah sidin nah. Alhamdulillah kita sudah sampai di rumah sidin nih. Oke, ayo kita, alhamdulillah pang ada aja orangnya sudah. Ini, ayo kita. Waalaikumsalam. Amang ih. Iya. Coba apaan? Nah, ulun handak mangumpang parang ni nah. Oh, apa? Apa kabar pian nih? Apa kabar? Oh, baik. Kenapa nih, anu, basasapu kah? Ah, ini tadi imbah siang nih tadi lah mengumpang ikam. Lalu kisahnya pina rikit iya nang disapue. Eh, napa tadi nah? Sambil dudukan kan, aku nih kebetulan kan membersih pengumpangan, tadi bini jauh bajarang. Nah, ini mana? Nah, jadi handak mengumpangi parang ini namanya. Oh, parang apa itu? Parang bungkul. Parang bungkul lah. Iya. Oh, ada requestan kah? Iya. Maksudnya ya nih ya apa yo? Anu, kawa aja lah request kayunya nih. Oh, kayunya. Handak kayu apa lah? Banyak kebian misi kayu. Insya Allah lah, amun sesuai kehendak bisa aja ada. Apa-apa aja tuh kayunya? Macam-macam, handak sahang. Nah, artinya amun kumpang lah, mahar, rawali, kayu luang. Nah, itu kalau hulu itu bisa di sao. Sao, Mang lah. Kayu sahang, kemudian ramania pipit. Nah, itu ada. Lihat pang lu kayunya, Lun. Nah, ramania pipit macam ini. Nah, artinya itu cuma ini contoh untuk anu aja lah. Contohnya di kumpang nih. Iya. Nah. Nah. Ini kayu ramania pipit. Wah, bagus lah. Nah, itu. Mirip sahang apa ini? Mirip lawan sahang itu. Nah, cuma lain, inya kada begetah. Kalau ramania itu artinya tuh kada kaya sahang. Kalau sahang itu memang ada getahnya. Nah, oh, begetah lah. Dan lagi ini kalau digawi kada mamadasi ke awak. Kalunya sahang padas di awak. Jadi bagi nang panggawi sahang sangat merepotkan dan kemungkinan, nah itu kam. Nah, kayu lawang tadi pang. Kayu luang, bukan kayu lawang. Eh, kayu luang. Lawang di rumah. Aduh, iya, kayak itu tuh. Nah, kayu luang ini kayak ini aja hasilnya nah, aku contohkan. Cuman ada barang mantahnya. Nah, aku ini beisi. Nah, nah, ini nah. Lihat dulu nah. Nah, tak. Tuh ini hasilnya kayu luang. Nih, Kak. Iya. Wah. Nah, itu kayu luang itu. Hulunya tuh kayu apa itu? Kalau hulunya ini, sanak lah nih, mahar balit. Nah, cuman semalam itu bercampur balit hirang. Nah, itu tak kisahnya. Nang mana nu bagus nih ya, gasan anu nih? Nah, amun masalah bagus, bagus berataan. Tergantung keyakinan nang membawa. Nah, cuman kayak ini, sini aku kisahkan dulu kam. Nggih. Inilah apabilanya hulunya mahar, kumpangnya jangan mahar. Nah, apabila kumpangnya mahar, hulunya jangan mahar, jangan sabadan maksudnya. Oh, kenapa? Nah, karena itu ujar urang bahari itu termasuk ada kisah tabungkam. Ah, jauh sambil dimakan nih. Nah, jauh dimakan dulu sambilan. Jadi kita sambil berkisah masalah kayu ini kada ada habisnya. Nah, merokok juga. Ah, silakan. Karena aku ini apa jurungnya itu pecinta wasi dan sanak dimakan nih jauh kita nih. Nah, bini tadi maantari, nah. Mau bersih pengumpangan diantari bini. Sayang banar bini pian nah. Oh, nyata kan bini itu seumur hidup cuma nyata sayang sudah. Ada bahasanya. Nah, jadi itu tadi kisah kayu ni lah. Cuman ujar urang tuh sekadar versi kita. Artinya pendapat aku aja tah. Kada tahu pang. Cuma aku ini mendengar di kisah-kisah urang tuh juga. Nggih. Nah, urusan kayu luang ini, nah karena sejarah kayu luang ini ngaran disebut kayu luang itu, nya kadada nang kada beluang. Nah, itu. Tumbuhnya di mana kayu luang itu? Nah, mun tumbuhnya di sana kan di tanah. Kadada di atas awan. Ada maksudnya di daerah sungai kah? Nah, kalau kayu luang tumbuhnya di atas gunung. Nah, kita sambil bergaya lah. Ini tumbuhnya di atas gunung. Kayu luang ini kebanyakannya di hutan rimba ganal. Nah, warnanya kuning seperti taras nangka, cuma puri-purinya halus daripada nangka. Kalau misalnya kita di Banjar ada tetamu. Oh, kada bakalan. Kalau di Banjar hanya betamuan luang biasa aja. Nah, itu kalau udah kayunya kadada, kalau di Banjar luang biasa aja. Nah, ini. Oh, jangan tahu apa ini. Nah, jadi itu kan hulunya itu mahar balit hirang. Hulunya mahar balit sedikit nah hirangnya, nah, nah. Itu ini. Apa tuahnya biasanya itu, Mang? Tuahnya kah? Nah, ini menurut kisah urang tua bahari lah, padatuanku nang bakisah nih, padatuan di Simpur. Nanya padatuanku urang Simpur. Kandangan berarti. Kandangan. Nah, jadilah di situ bahari ujar waktu di zaman parang Hantarukung, kawan padatuanku itu ada baisi nang balit hirang ini nah. Cuman ampun situ tampus lah, kalau aku nih sekadar anu ja pang, tatamunya pun ini jua nah. Ada nang balit hirang bahari itu sampai seandarbak zaman Balanda itu bahari urang menimbak, kada nang menyampainya kepada sidin. Nah, jadi itulah nang diyakini oleh panerus-panerus masa wahini, dan kemungkinan setelah itu kita kada tahu pang kisahnya, cuma nang pernah terjadi lawan padatuanku itu. Nah, itu tadi. Nah, kemudian Ramania lah. Kalau Ramania itu, kalau dari awal-awal kisah, karena urang dahulu tuh kadada pang nang betabang Ramania tuh kadada. Nah, jadi Ramania itu pun nang mati itu jarang, kebetulan haja maka tetamu Ramania mati itu kebetulan. Nah, adapun Ramania nang betabang, kalau masalah tarasnya sama warnanya, cuman kegunaannya tabagus Ramania nang mati saurangan. Ujar urang tuh bahari kan mati mamburagan jar urang tuh bahari. Nah, kalau zaman bahari itu selain daripada hulu parang, hulu lading, tuahnya ini diulah urang gasan parukuan, ujar urang bahari anti racun. Nah, termasuk Ramania pipit ini tadi. Karena Ramania pipit ini jarang ditamui daripada Ramania nang bujuran. Karena Ramania pipit itu tumbuhnya di hutan, daunnya panjang, buahnya ganal kaya ibu tangan ini lunjung nah. Dan inya tunggal bigian buahnya, itu Ramania pipit. Nah, itu. Ramania pipit ini nang menunggu mati seorang jua lah. Nang ada tuah tadi atau memang berataan? Nah, kalau masalah Ramania pipit ini kebanyakannya mati seorang. Mati seorang. Nah, itu banyak nang mati seorang inya, kena inya rabah kaya itu kan nah. Nggih. Hilang penguahnya tuh tinggal tarasnya aja lagi, ada nang kaya landau, ada nang kaya galon tuh nah. Warnanya pun kada hirang pekatnya, hirang kuning. Nah, itu kalunya Ramania itu, Ramania kita nang Ramania tanaman itu hirang habang kebanyakannya itu. Nah, itu. Ayo jauh sambil dimakani. Nggih. Mendengar pandir. Oh, ayu ha. Amun mendengaran pandir kada ada habisnya. Kemudian jauh kada temakani. Nah, itu. Jadi kita bakisah sambil belarut sambil makan anak. Ini kayu Ramania tadi lah. Kayu Ramania pipit itu. Ramania pipit. Ramania pipit itu pun jarang, aku pun hanyar ini jua tatamu. Kalau zaman dahulu kami ulah tungkat atau tumbak. Kayak sahang. Cuma apakah tuahnya ini sama kayak sahang lah? Nah, kalau tuahnya itu ada perbedaan sedikit. Karena urang tuha bahari ini, kalau Ramania pipit itu abahku lah di zaman di, kalau di Barabai, abahku ini meulahkan pasanan urang hulu tumbak. Nah, hulu tumbak itu bahari ujar lah di zaman itu tuh nang menyama Ramania pipit ini ujar buluh aja. Nah, nya kisahnya kada kawa ditataguhi. Kisahnya lah kita ini kada bisa jua. Piluntus jua berarti lah. Nah, kemungkinan yang disebut urang piluntus tuh itu. Nah. Sama kayak pacar itu sama lah. Nah, pacar itu sama. Piluntus jua. Sau itu sama. Kayu luang tadi piluntus jua. Kayu luang itu tadi pang sudah ngarannya kayu luang, inya kadada nang kada belubang, bahkan dahannya nang kaya pagalangan pun belubang walaupun kecil. Nah, jadi kami maambil maulah papan itu kurang lebih bila kayu ganal daripada drum itu kurang lebih 20 senti atau 15 senti aja lagi nang tasisa di luarnya itu nang bisa diambil. Selain daripada itu lubang dan tumbuhnya itu kaya kariwaya bakarawat nah, di anunya tuh bulat baka anu model nang kaya jaring lah. Nah, itu. Berarti langka jua ini kayu luang. Oh, ikam kan yang manyaman anu ini langka, termasuk kayu sahang. Kayu sahang ini bukan kayu kita sebenarnya. Ujar kisah menurut bahari itu bawaan zaman Belanda. Nah, itu nah. Makanya ngalih persamaannya udah kita ini. Nah, kayu napa lagi nang selain nang dua nih nah? Menurut pian aja nah nang cocok gasan anu nih. Nah, kalau ikam handak cocok nang kaini aja. Ini hulunya kayu sahang. Nah, kemudian kumpangnya kayu rawali. Nah, kayu rawali itu pang. Nah, rawali. Nggih. Rawali ini Ada ini pian lah. Ada. Nah, bahkan kami selalu ada nah, hanyar menabang banyak lah, insya Allah bagus. Melihat. Nah, kemudian curaknya itu bagus jua, artinya tuh ini model kayak tiga dimensi. Nah, karena aku mau ambil ini nang pohon lah, bukan nang di penangahan, ada di pohon jua. Melihat. Nah. Kawa lah ulun? Oh, bisa. Bisa dilihat. Penasaran ulun hanyar ini. Kadang dulu maambilakan, tunggu di sini setumat. Siap. Tunggu di rahir. Nah, lawas nah, anu maambilakan nah, jauh barangnya andakannya nah. Nah. Nah, itu. Kemungkinan kayu rawali ini amun para urang-urang tuha kita banyak aja nang tahu. Rawali ini termasuk bagus jua diulah kumpang. Lawan inya ini berminyak anti tagar di wasi. Nah, pas Dan banar. Harumnya awet. Nah, itu. Ih, harumnya. Oh, harum. Harum alami itu, Din. Harum alami. Lain harum minyak harum. Bukan harum minyak harum, bukan. Ini ada tuahnya juga nih lah. Tuahnya bagus. Apa itu? Tuah ka wasi artinya kada batagar. Nah, kemudian artinya tuh ujar urang tuh dingin. Nah, itu anunya. Harum. Bah, nini aja bisa ulun nah. Nah, itu nang bagus tuh. Jadi Kumpang, nah. Jadi hulu sahang. Hulu sahang. Untuk kekuatan lawan mahar tuh kuat nang mana? Kalau kekuatan lawan mahar kemungkinan kuat rawali. Nah, itu. Karena kalau mahar itu bukan artinya kada kuat lah, kuat jua. Cuman inya kada memiliki gatah pengawet. Ini bisi gatah pengawet. Nah, ini bisi gatah pengawet. Nah, Dasar langkar ih. Inya tarandam di dalam tanah pun, maksudnya terpendam di dalam tanah tuh sampai 20 tahun dibongkar tuh asal tinggal tarasnya aja tetap bagus. Nah, itu. Inya minyaknya ini menulak ke banyu. Nah, Pas sudah bebaling ini nah. Ini aja mana nah? Itu kan hulunya tadi kayu apa tuh? Hulunya sahang aja pian tadi. Hulunya kayu sahang Kayu yang sahang. Bagus. Ada yang mirip kayu sahang itu, kayu sonokeling itu. Sonokeling. Nah, kayu sonokeling tuh lah maaf aja karena datangnya kayu sonokeling itu bukan pada kita. Datangnya kayu sonokeling itu ada di Jawa. Artinya itu ampun inya kan ditanam di kebun, datang ke kita jadi penghias jalan. Nah, kemudian ada kemiripan, kemiripan lawan kayu sahang, tetapi ampun inya kada begetah. Perbedaan antara sahang lawan sonokeling, kalau sonokeling digawi biasa kada padas di awak, tapi kalau kayu sahang padas di awak. Nah, kemudian kalunya kita mangklir lah, mempelitur tah. Inya, Mbak, kalau kayu sahang itu bebaya kana palitur itu inya mengkilatnya ini kayak model kayak tintah, gatahnya itu keluar langsung secara kontan lalu merubah ke penampilan. Tetapi kalau sonokeling hirangnya aja tuh kayak hirang pekat kayak itu nah maksudnya tuh tidak berubah. Kayak apa, Kak? Ini ya kah? Untuk hasil tuh kayak apa nang sonokeling lawan sahang itu kira-kira Kayu kekuatan sonokeling lawan sahang ini ya tetap kuat di sahang kalau dalam pendapat aku, kuat di sahang. Berarti memang tampilan aja sama lah. Tampilan sama, tetapi kan inya sonokeling ini maaf aja, inya kada ada getah pengawetnya. Sonokeling itu kira-kira kada sampai setahun bila di atas tanah pun inya buruk. Kalunya kayu sahang di atas tanah ini sampai 10 tahun pun inya kada berubah asal tarasnya. Nah, itu. Berarti memang sahang tetap lebih unggul. Kalau sahang tetap unggul. Cuma untuk penampilannya lebih sama lah. Ada kemiripan, tetapi kan lebih unggul di sahang. Nah, itu. Ini aja ya lah hulunya. Itu ramannya pipit tadi lah. Jadi kita tuh tahu kalau Sahang. Artinya mana kekuatan wasi, mana itu tadi perbedaan warna, Warna. Iya. Mana artinya berbeda tuahnya jua setiap beda anu tadi lah. Iya. Karena kan artinya dikumpangi lawan kayu rawali, wasinya harum. Nah, kada batagaran. Nah, apalagi mau di bidang masih tuha lah. Kita sekali membersih setahunan lebih, kawa hanyar dibersihi. Iya. Nah, itu. Pas saya ini nah. Ya sudah ini aja. Nah, jadi tinggal memilih aja di sini. Artinya masalah kayu ini. Nah, kemudian pacar. Nah, iya pacar. Pacar itu pun ada jua nang kaya baguris-guris, nang kaya mahar babalit-balit itu ada. Ujar urang nang kaya balang harimau jar bubuhannya tuh. Nah, kemudian pacar itu pun aku kada mau jua sembarang maulahkan lawan urang-urang. Kanapa? Kalau pina digawinya nang kada kakaruan, karena itu banyak mengandung piluntus jua jar urang, busihakan taka keluarga seorang kah, apakah akibat kita jua. Nah, jadi aku bapilih jua, kecuali patuh banar. Bujur tu, Mang ai. Nah, itu. Sambil ulun makan jua. Oh, silakan, silakan, dimakan nih, dimakan nih. Aku pun minum jua nah. Nah, han. Jadi pacar artinya memang sama piluntus, cuma beda warna lah. Kalau beda warna, kalau pacar putih. Nah, ada lagi yang mirip pacar, langkarnya kalau kayu gading atau kayu kopi itu nah, itu kaya apa? Nang bagus tuh nang mana kira-kira ya? Nah, kayu kopi. Kalau kayu kopi ini memang bagus. Ada jua di situ mengandung piluntus karena kopi itu ada dibuat urang, kalau urang nang tahu ini dibuat urang pakai barang anu baulah camati. Nah, Oh. Jadi di kopi itu ada mengandung bahasa ujar urang ya kabar anu tuh diisi dengan air nang panas itu menyerap. Nggih, nggih. Nah, jadi kayu kopi itu pun bagus. Nah, memang semua kayu itu bagus saja, cuman kelebihannya masing-masing. Masing-masing. Oh, nah, betul. Nang kaya ramania pipit ini artinya kan bilanya diulah gasan pipa ruku kan urang bahari itu kebanyakan maulah pipa ruku lah, hulu tumbak, hulu parang, hulu lading kan bahari itu. Nah, hulu tumbak ujar urang bahari itu ngalih ujar ditataguhi. Nah, kan maka bahari itu zaman untalan. Nah, itu. Nah, jadi kita nih kada anu jua. Cuman kita nih bukan anu lah, kita meumpati kisah urang tuha bahari. Nggih. Nang dipakai nah kemudian kaya mahar. Mahar itu artinya tuh ujar urang jaka kita hidup, jaka kaya kita tuh hidup babakumpang mahar, bahulu anu tuh hidup nang kaya urang nang nyaman tu pang bahasanya. Cuman jangan sampai artinya mahar hulu kumpang mahar. Itu akhirnya kena kenyamanan dalam bahasa urang ujar urang, lalu dalam bahasa urang bahari akhirnya tabungkam kaitu nah, bungkam kah ujar urang tuh karena sabatang kaitu nah maksudnya tuh. Nah, itu nang maulah kurang anu. Nah, kemudian kaya ini ada lagi kan hulu, tapi nang hulu nang pantas diulah hulu aja lah. Nggih. Jarang urang maulah nang anu tuh. Raja Ginalo tah. Nah, Raja Ginalo itu kawa diulah hulu parang, diulah hulu lading, kada kawa diulah kumpang atau warangka karis tuh bisa. Nah, karena barangnya kan halus, kaitu nah, dan kadada nang panjang. Lalu kisahnya amun Raja Ginalo ini urang maulah hulu lading itu nang gasan syarat bawarung. Nah, itu bungas, itu Raja Ginalo urang atau handak bagi di perusahaan, lading nang handap-handap aja tahan, nang kawa di kantong-kantong tah. Nggih. Nah, jadi diulah urang Raja Ginalo hulunya. Nah, itu. Raja Ginalo. Raja Ginalo ini bacurak-curak jua, bawarna-warna, kaitu nah. Karena itu termasuk kayu brol di situ. Contohnya adalah Nah, amun contohnya nih kadada, cuma amun barang mantahnya ada. Nah, amun kayu brolnya ada nang sudah jadi tah ampun kok. Ya, supaya kita melihat kan kaya apa Raja Ginalo itu. Amun Raja Ginalonya kadada, cuma amun brol, kayu brol itu ada. Cuman kan kayu brol, artinya amun Raja Ginalo ini karena barangnya halus, samalam ada maulahakan kawan. Nah, itu. Jadi inya sangat cinta banar. Cuman amunnya kabungasannya ya kada kawa pang kayu brol. Cuman ada kamiripan dengan kayu brol. Nah, kayu brol itu artinya hanya keindahan saja, tergantung kayunya. Nah, itu nah. Tapi kalau Raja Ginalo itu ada khasiatnya. Nah, itu tadi artinya ujar urang tuh kita umpamanya bagawi baumpat di urang nang sugih, artinya kan batumpang di urang nang sugih, dan karena kita baakal artinya kan kada mungkin kaya ginalo. Maumpati sebuah pohon, maumpati sebuah pohon hanya umpat makan di sebuah pohon. Kalau kita kada. Nah, nang brol tadi belum suah melihat ulun. Nah, amun nang brol hadang dulu maambilakan lah. Nah, tunggu. Ini mau ngarannya jauh pengumpangan antara. Nah, ini brol. Ini kumpangnya nih kah? Ini kumpangnya itu, kumpangnya kayu brol. Nah, kalau yang sebuting itu sahang itu hulunya tuh. Yang, oh, ini. Nah. Nah. Dirasakan kayunya. Kayu brol selangkar nah. Itu kayu brol amboina atau kayu brol apa? Brolnya ada macam-macam jua lah. Kalau brol itu bermacam-macam, samuaan kayu bisa brol. Karena ujar urang kayu brol itu kayu nang berpenyakit, jadi inya isi dalamnya itu berputar-putar, jadi model kaya daging diputar haja kaitu nah. Bahkan kayu apa haja nang asalnya kada bungas diulah tuh, tapi bila sudah brol bungas. Gaya ulun nih. Mun ikam kada kawa. Kada kawa tambah-tambah lagi dah. Itu pang dah. Bisa bilang tadi ya. Oh. Ini apa tuahnya nih? Nah, aku kalau kayu brol, karena kayu brol inilah datangnya ini hanyar pada nang zaman kita aja pang. Nah, itu. Tapi kalau nya model manfaatnya nih sekadar bagus di pang juga sementara inilah. Nggih. Bagus dipandang, ya mudah-mudahan ya bagus untuk kegunaannya kayak itu nah. Nah, cuma kalau nya model nang kayak ini kan keresku nih hulunya nih kemuning nih. Nggih. Nah, kemuning ini karena ini mulai di zaman bahari sudah. Nang pertama kayunya karas, disebut urang kayu gading. Nang kayak gading, tapi bukan nang kayak kayu gading itu nah. Ini ada kayu gading. Nah, itu. Nah, itu nang habang itu sao. Ada bahannya lebih nih. Kalau sao ada bahannya, kalau kamuning ini hanya sekadar hulu halus saja, kada kawa mahului parang bungul, kada kawa. Nah, itu. Langka jua lah ya. Langka, kami semalam mencari di Gunung Karamayan. Wah, jauh banget. Lawan kayu kamuning ini kam, inya kada kawa kapanasan sedikit pacah. Jadi amun kita gasan basimpanan, ya itu tadi jar urang kada kawa diawitakan kecuali berendam di sungai aja. Nah, karena zaman bahari urang tuh gasan bula gasing itu. Nah, ini ya emang enak nang kayunya tadi, kayu ini. Iya. Nah, berarti kan anu kumpangnya kayu rawali lah. Nggih, kayu rawali. Nah, hulu kayu sahang lah. Kayu sahang, nggih. Iya, insya Allah, insya Allah. Cuman lah nih kita anu aja. Aku nih artinya kada kawa capat nih karena masih ada tertunda ampun urang nih dulu nih. Ada ampun urang nih tiga buting lagi. Siap aja, Mang. Kurang lebih setengah bulan kan aku nuntung nang itu nah. Nggih. Hanya kita terjapaiakan. Nggih, nggih, kada apa-apa. Nah, ada minta kisahnya tak. Eh, udah dulu nah, Iya, iya, iya. Itu ya kawan ai nah. Ih, munnya handak mengumpang lawan sidin nih, hubungi, hubungi aja nomor ini nah di bawah nih. Hubungi. Mun handak mengumpang lawan sidin. Baik, itu aja dulu malam ini. Jangan kada ingat di-subscribe, di-like, di-komen YouTube anu nih, channel Hetang Mawi Kumpang. Ya, itu aja dulu infonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.